El sol caía a plomo sobre el valle de San Miguel, un lugar que alguna vez fue fértil y generoso, pero que ahora no era más que un desierto agrietado y polvoriento. No llovía desde hacía casi 2 años, y la tierra, antes oscura y rica, ahora era dura como una piedra. La gente había comenzado a abandonar el pueblo, dejando atrás sus casas y sus tierras secas, pero no don Nazario. A sus 72 años, era el último de los campesinos que quedaban en San Miguel. Todos lo conocían como un hombre testarudo, de espalda encorvada por los años de trabajo y manos ásperas como la misma tierra que tanto amaba. Mientras los demás huían de la sequía, él seguía aferrado a su fe. Cada mañana, antes de que el sol quemara con toda su furia, don Nazario se levantaba con su sombrero viejo y su azadón al hombro. Caminaba hasta su parcela y, con paciencia infinita, sembraba sus semillas en la tierra reseca. Pero no estaba solo. A su lado, cojeando con el mismo paso lento y cansado, lo seguía Canelo, un perro flaco y viejo, de pelaje cenizo y ojos llenos de lealtad. Había sido su compañero durante más de 10 años, su única compañía después de perder a su esposa y a sus hijos, quienes se fueron del pueblo buscando una vida mejor. «Vamos, Canelo», le decía cada mañana, «hoy Dios nos dará fuerzas para seguir». El perro movía la cola con desgano, pero no se apartaba de su lado. Lo acompañaba a sembrar, a cavar la tierra dura y al final del día se echaba a su lado mientras don Nazario descansaba bajo la sombra de un árbol seco. Los pocos vecinos que quedaban en el pueblo lo miraban con burla y lástima. «Estás perdiendo el tiempo, viejo loco», le decían. «Esa tierra no te dará nada, solo polvo y desilusión». Pero él no respondía. Solo sonreía con esa calma que desesperaba a muchos y seguía sembrando, convencido de que Dios no lo abandonaría. «La tierra puede estar seca, pero mi fe no», murmuraba para sí mismo mientras hundía las semillas en la tierra árida. Los días pasaron y el calor se hizo aún más cruel. La poca agua que quedaba en los pozos se evaporó y los animales comenzaron a morir de sed. La gente veía a don Nazario y sacudía la cabeza, algunos con burla, otros con pena. «Viejo terco, va a morir de hambre esperando un milagro que nunca llegará». Pero don Nazario no se dejaba intimidar. Cada noche, después de trabajar en su campo, se arrodillaba en su casa humilde con Canelo acostado a sus pies y oraba con fervor. «Señor, tú diste la lluvia a esta tierra en el pasado y sé que la volverás a dar. Yo sigo sembrando porque confío en ti». Canelo levantaba la cabeza como si también esperara una respuesta, pero solo el silencio de la noche les respondía. Lo que don Nazario no sabía era que su fe iba a ser puesta a prueba de una manera que ni él mismo imaginaba. El sol seguía castigando la tierra con su fuego implacable. Las grietas en el suelo se hacían más profundas y cada día el aire caliente parecía absorber la esperanza de los pocos que aún quedaban en el pueblo. Pero don Nazario seguía en su parcela, sembrando con la misma paciencia de siempre. Su azadón golpeaba la tierra seca una y otra vez, abriendo pequeños surcos donde dejaba caer las semillas con sumo cuidado. A su lado, Canelo jadeaba con la lengua afuera, su cuerpo delgado reflejando los estragos del hambre y la sed. «Aguanta, amigo», susurró el anciano, acariciándole la cabeza. «Dios no nos abandonará». El perro movió la cola débilmente, como si quisiera creerlo también. Pero la gente del pueblo no pensaba lo mismo. «Nazario, ya basta», dijo Eustaquio, un hombre robusto que alguna vez fue su vecino. «¿Cuánto tiempo más seguirás con esa locura?» Don Nazario se incorporó con esfuerzo y sacudió el sudor de su frente. «Hasta que Dios mande la lluvia». Eustaquio soltó una carcajada amarga. «¿La lluvia? Mira a tu alrededor. No ha caído una gota en 2 años, Nazario. Ni siquiera las raíces más fuertes han sobrevivido.
Tu fe no va a hacer que el agua caiga del cielo. ¿Y tú qué sabes de la fe, Eustaquio?, respondió el anciano con voz serena. ¿Acaso no recuerdas cuando nuestros padres nos enseñaban que Dios siempre provee? Dios provee a los que no son necios, espetó Eustaquio. Ya es hora de que aceptes la realidad. Si sigues así, vas a morir aquí con ese perro flacucho como única compañía. Las palabras fueron como puñaladas, pero don Nazario no las dejó entrar en su corazón. Prefiero morir con fe que vivir sin esperanza. Eustaquio escupió en el suelo y sacudió la cabeza. Entonces muere aquí con tu fe, porque cuando ya no tengas fuerzas para levantarte, nadie vendrá a ayudarte. Dicho esto, se marchó, dejando tras de sí una nube de polvo. Don Nazario apretó los labios, pero no dejó que el desaliento lo venciera. Miró a Canelo, quien lo observaba con los mismos ojos leales de siempre. Ellos se burlan porque no entienden, amigo. Pero Dios nunca nos abandona. El perro, como si entendiera sus palabras, apoyó su cabeza en las piernas del anciano. Esa noche, cuando el sol se ocultó y el viento caliente comenzó a soplar, don Nazario y Canelo regresaron a la humilde casita de adobe donde habían vivido por tantos años. El anciano se sentó en su silla de madera y miró la pequeña mesa donde apenas quedaban unas migajas de pan. «Hoy comemos poco, amigo», dijo con voz tranquila partiendo el pan y dándole la mitad a Canelo. «Pero el Señor proveerá mañana». El perro tomó el pan con hambre y lo devoró en segundos. Don Nazario, en cambio, comió lentamente, saboreando cada bocado como si fuera un regalo. Luego, como cada noche, se arrodilló junto a su cama y oró en voz baja. «Señor, sé que muchos han perdido la fe, pero yo sigo creyendo en ti. Tú prometiste que no abandonarías a los que confían en tu palabra, y yo sigo sembrando porque sé que tú darás el crecimiento». Cuando terminó su oración, Canelo ya se había acurrucado en el suelo, moviendo las orejas ante los sonidos de la noche. Don Nazario suspiró y se dejó caer en su cama, cansado, pero con paz en el corazón. No sabía que la prueba más difícil de su fe aún estaba por llegar. El amanecer llegó con un cielo despejado y un calor insoportable. Don Nazario abrió los ojos y sintió cómo el aire seco le raspaba la garganta. Se incorporó lentamente y vio a Canelo dormitando junto a la puerta, su respiración pesada por la falta de agua. «Vamos, amigo», murmuró el anciano, «un nuevo día nos espera». Se puso su sombrero viejo y salió al campo con su azadón al hombro. Canelo lo siguió arrastrando las patas, más lento que de costumbre, pero al llegar a la parcela, don Nazario se detuvo en seco. Las pocas semillas que había logrado sembrar durante los últimos días habían desaparecido. El suelo estaba revuelto, como si alguien las hubiera sacado con las manos. El anciano frunció el ceño y se arrodilló, tomando un puñado de tierra seca entre sus dedos. ¿Quién había hecho esto? Entonces escuchó las carcajadas detrás de él. «Te dijimos que estabas perdiendo el tiempo, viejo», dijo Eustaquio, cruzado de brazos junto a otros dos hombres. «Solo te hicimos un favor. Así no sigues desperdiciando tu vida en esta locura». Don Nazario sintió un nudo en el estómago. ¿Cómo podían ser tan crueles? «¿Fueron ustedes?», preguntó con la voz tensa. «Solo te ahorramos sufrimiento, Nazario», dijo otro hombre con una sonrisa burlona. «Nadie quiere verte morir de hambre cavando en este desierto». «Es mejor que te vayas del pueblo, viejo», dijo Eustaquio con dureza. «Nadie te va a ayudar cuando termines muriéndote aquí». El anciano apretó los puños. No era ira lo que sentía, sino una profunda tristeza. La sequía no solo había secado la tierra, sino también los corazones de los hombres. Pero en lugar de maldecirlos o gritarles, don Nazario hizo algo que dejó a todos en silencio. Se arrodilló en la tierra seca y con paciencia volvió a sembrar.
Uno a uno, con sus manos envejecidas, colocó nuevas semillas en el suelo, como si nada hubiera pasado. Los hombres se miraron entre ellos, confundidos. «¿Pero qué haces, viejo terco?», exclamó Eustaquio, incrédulo. Don Nazario levantó la mirada y con una serenidad que nadie entendía respondió: «Sembrando». Eustaquio bufó con desprecio. «No tienes remedio, morirás esperando un milagro». Dicho esto, se marchó con los otros hombres, dejando tras de sí una nube de polvo. Canelo, que había estado observando todo en silencio, se acercó y lamió la mano de don Nazario. «No te preocupes, amigo», susurró el anciano, acariciando la cabeza del perro. «Dios ve todo». El sol siguió golpeando la tierra. El viento caliente levantaba remolinos de polvo, y el pueblo entero seguía esperando que don Nazario se rindiera. Pero él siguió sembrando, porque su fe no dependía de lo que veía, sino de lo que creía. Lo que nadie sabía era que la respuesta de Dios estaba más cerca de lo que imaginaban. Pasaron los días y la tierra seguía siendo un páramo de polvo y muerte. Los pocos que quedaban en el pueblo veían con lástima cómo don Nazario continuaba sembrando en aquel suelo reseco, hablando con su perro como si fuera su única compañía. «Pobre viejo, ya perdió la cabeza», murmuraban algunos. «Quizás cuando vea que nada crece finalmente entenderá que su fe no puede cambiar la realidad», decían otros. Pero don Nazario no se inmutaba. Cada día, con la misma paciencia y determinación, cavaba la tierra y enterraba sus semillas. Y cada noche, antes de dormir, se arrodillaba con Canelo a su lado y oraba: «Señor, yo sigo sembrando, porque creo en tu promesa. Sé que mi trabajo no es en vano», hasta que una madrugada el viento cambió. Si te está gustando esta historia, te invito a suscribirte al canal para que no te pierdas ninguno de nuestros próximos videos. Canelo fue el primero en sentirlo. Levantó la cabeza y olfateó el aire, inquieto. No era como las ráfagas de polvo caliente a las que estaban acostumbrados. Era una brisa fresca, diferente. Don Nazario despertó con la sensación de que algo estaba por ocurrir. Se sentó en la cama y miró por la ventana. En el horizonte, un resplandor lejano iluminaba el cielo oscuro. Salió de la casa con Canelo pegado a sus piernas y sintió la primera gota caer sobre su frente, luego otra y otra, hasta que de repente el cielo se abrió y la lluvia comenzó a caer con furia. Los tejados comenzaron a repiquetear con el sonido del agua. La tierra reseca absorbía cada gota con desesperación, y en cuestión de minutos el pueblo entero despertó. Las puertas de las casas se abrieron de golpe y los habitantes salieron a la calle, incrédulos. «Está lloviendo», gritó una mujer. «Después de 2 años, la lluvia ha vuelto», dijeron otros. Eustaquio corrió hasta su patio y miró al cielo con la boca abierta. No podía creer lo que veía, pero don Nazario no se sorprendió. Con lágrimas en los ojos y una sonrisa en los labios, levantó las manos al cielo. «Gracias, Señor», exclamó con emoción. «Sabía que no nos abandonarías». Canelo saltaba a su lado empapado pero feliz, ladrando con alegría. A la mañana siguiente, el pueblo despertó con una imagen que nadie esperaba ver. El suelo que antes era polvo y piedra, ahora estaba blando y húmedo. Y lo más impactante, las semillas que don Nazario había sembrado con fe, habían comenzado a brotar. Eustaquio y los otros hombres se acercaron al campo del anciano y observaron boquiabiertos los pequeños brotes verdes que emergían de la tierra. «No puede ser», susurró uno de ellos. Eustaquio, con el rostro desencajado, miró a don Nazario, que estaba arrodillado tocando con ternura las primeras hojas de su cosecha. «Gracias, Dios». «Tú nunca dudaste», murmuró con voz ronca. Don Nazario se puso de pie y lo miró con calma. «Porque Dios nunca falla». Eustaquio sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. Todo ese tiempo
Él había dudado, se había burlado y hasta había tratado de impedir que el anciano siguiera adelante. Pero ahí estaba la prueba de que la fe de don Nazario había dado fruto. Los demás campesinos lo observaron en silencio, avergonzados, pero don Nazario no los miraba con rencor, sino con compasión. «Todavía hay tiempo para sembrar», dijo con una sonrisa. La lluvia llegó para todos. Aquella tarde, con la tierra húmeda y el sol brillando con fuerza, todo el pueblo salió a sembrar, guiados por aquel anciano que nunca dejó de creer. Canelo, como siempre, estuvo a su lado, moviendo la cola con felicidad.